Baringin, dalam duduak baringin. Cupak pamuah gantang balanjuang, mako cupak anak tigo, tapakai di nan kabawa lai, oi lagu nan ado, kito lai lagu. Minta tapiak kami banyanyi, nek mabakeh pisan nan kasadonyo, lai, tuan lai, kasadonyo, lai, oi, ragu, Lah barasuai pagurau, datang mangalai samo bagurau samo. Lampu alai, alai lah samo, lampu alai, pai di mano kini nyo, kini nyo, oi. dari Pangka Koto Singgalang Sayo Kaniko juo. Masih lagu Singgalang. 20 tahun kito gelek lagu Ka Singgalang Kubu di Ateh. Mengucapkan selamat batugas malam suntuak kapado dunsanak kami nan barado di lokasi, maupun nan sadang monitor, indak basipak jo basisih, indak baigo jo babateh. Salam dari Singgalang Sayo, Angkoto Channel Bandar. Kito gelek lagu Ka Singgalang Kubu di Ateh. Gelekan lagu Singgalang Kubu di Ateh, baganti-ganti namo lagu, nan awak lai tagageh, tapi kawan juo tibo dahulu. Payah agak dulu lah, payah. Singgalang Kubu di Ateh, badan kami basamo, Tuhan kami basamo. Akhirnyo nanti kito lambek baliak, mamit inyo Tuhan, mamit inyo. Dari Apak Maya, dipapanjang lagu Singgalang Kubu di Ateh, manumpang di injah-injah di lagu Angkoto Channel Singgalang Sayo. Mengucapkan selamat batugas malam suntuak kapado mamak dunsanak kami nan basamo, nan barado di lokasi maupun nan sadang monitor. Salam dari Apak Maya kasado. Baganti-ganti manendangkan, Guru Dawiak Caniago, bialah hari nan nyo ujan, tapi nan sumangaik diampek limo juo. Nah, berikan tes. Singgalang Sayo lai datang pameli, ka lai pulo, alai, oi, ka lai pulo. Kok ado kambiang nan maranggang di Mari basamo-samo lah Tuan, basamo-samo. Pai Singgalang tadalam maruik babaliak, pai inyo jalan, pai di mano kini nyo kini. Pai nan pai bahati rusuah nan tingga, kanyataan makan yang talah tidak didengar. Oi, tasabuik Singgalang Sayo jo rombongan lai tibo, oi, di mano kini nyo kini. Kamalang ka daka dibawo di nan datang, tagama juo yang talah didengar. Tanda mangin lai datang paman. Oi, batamu sakali kini batali panjang, tuan, tuan, tuan. Ya, samantaro kito lontarkan kandak dari Singgalang Cayo, manjalang ujan kota tua, kami tunggu panaragaan dunsanak kami nan lah barado pado malam ko. Kito panjasa lai, kandak Anta Koto Channel, Singgalang Cayo. Uda malina kan lai datang pamayang, kan lai pulo cubiang, kan lai ado. Oi, kalani abana na tabang agak tinggi, tali di elo di mano, kini nyo kini. Lagu dipapanjang, nan partamo, salamaik bagurak samalam suntuak dulu kapado dunsanak kami nan basamo. Kalau dicaliak dipandang-pandang, lai agak tinggi sanggua nan di tangah tu mah. Aneh lah baliak pulang pantun sabanta tu. Oke kan? Tinggi sanggua tu. Kalau teko gadang tu pacah talua di depan. Iyo nak namo pueh namo dinopa bantuaknyo baulang lah baliak nan tinggi sanggua ko naiak baliak. gadang. Ah, kato sabanta, kato Uda Malin. Ndak kan lagu malalui pantun, sahinggo maimbaukan Uda Malin lah gitu. Atau sorry. Rancak kampung Uda Malin, duduak jaleh bana. Lah, Singgalang Saiyo. Kito tinggakan lagu dulu. Lagu ka Singgalang ko Putiah Ateh. Kito puta lengkok bilang baliang nan samo buliah kandak pado malam kini. Barikuik kito naiakkan kandak dari Pamaya, lagu bakandakan Kacancang Kambiang. Salamaik baguras samalam suntuak dari Pamaya, kapado dunsanak kami nan basamo, kok indak tasabuik namo ciek-ciek, taimbaukan dalam surang. Salam dari Pamaya, direnakan kandak Pamaya, Kacancang Kambiang. Dari Singgalang Saiyo, dipapanjanglah lagu nan dikandakkan Pamaya tu. Tapi kandak Singgalang Saiyo, inilah kalau tibo, baganti-ganti kito bakandak, api tiok malam kito basuo, batambah segeh nampak di awak. Terus hari ini lagi. Dipapanjanglah lagu Cancang Kambiang tu. Dek tu lah dari tangah ko baliak. Nah, dek sari-sari pulo nampak dek pamayah, dek gak dek pulo kacokeh maniko. Tolong sari papanjang. Ha. Di tari Haji Marapi lanjut dipapanjang, salamat baguraso malam suntuak kapado dunsanak dan kawan nan sapagurauan, baik nan barado di lokasi maupun nan sadang monitor, salam dari Haji Marapi. Iyo, naiak tu lah maniko baliak. Tarikan maniko. Dari Awi, walaupun indak jadi datang urang katinggian, sabagai Awi kan dia dulu. Iyo, dari Awi, yo, dipapanjang lagu dari ko dulu. Ah, nah, itulah, Sari Kaceleke. Terus, Sari. Asal Sari Kaceleke, dari Merapi. Dari Haji Merapi, lagu dipapanjang, Oh Malin. Sasegeh-segeh tu ah, tapi nan den ndak mancingin mek nan kini lah, Malin. Ndak cingin lah, ya. Tadi Sari papanjang. Lagu dipapanjang, kato bajawek, gayuang basambuik, bapasan pulo ka Aji. Aji, mandanga kato Aji sabanta ko, Ji. Mungkin iyo lah batua itu Aji tu. Mungkin Aji ko lah mati raso ko. Itu pasan Malin Opa. Dia tak mencingin lah tu. Tadi tu panjang tu lah. Ah, oh, bajawek Aji Merapi. Balian dulu. Tak lagu cincin, Ji. Kato bajawek, "Oh, Malin, aden mangko ndak pancingin lai, Malin, abuak den ndak detail." Kito panjang, panjang lagi, kandak lagu nan lain. Oh, alai, oh, alai, rami urang nan Oh, cari lopah. Aduh, lah, itu panjang baru. Kau cari lopah. Barikuik kito dayakan kandak Ruli Nopah lagu Digelek ka Angan Si Pungguang. Kau, Dek Haji ndak bajingin nah, kalau dapat nilai baru. Ruli Nopah dah nanti ni. Dan nan paling ganteng duduak suduik kan. Malin, eh. Muko lah duduak, Malin. Muko lah udah duduak, dah payah kan mancuri. Dipapanjang, salamat bagurasa malam suntuak kapado kakawan Desa Pagurawan. Mangecek kulik bawang kaji, oji manyasa den talambek ji, ka tadapek antahlah. Papanjang baliak. Denai bacando si birang pungguang, mancaliak bulan hati lah rindu. Angalah hebat ambo takuik. Dago. Anto rancak-rancak anak dendang kini, Cik Dago, ko tanyo kulik bawang. Yo, kalau nan salero kulik bawang, Cik Dago kan lah tahu bana. Apo namo dia? Kulik bawang cubolah danga, bia talambek banyak satipo. Kok urang batu barang takana. Oi, caliak denai rupo kadinyo. Apo tadi di Malati lagi di Bapanjang, bapasan pulo ka kulik bawang. Mancaliak sarancak-rancak dari ko kulik bawang, manyasa den ndak pakai minyak kalancik, kawan. Coba tangan di Malati. Coba ngacik dulu, jangan lah. Itu dia panjang. Tasabuik onde abang Marapi, minyak karet indak babao. Kecek Haji, off dulu jadi. Nah, ko tadi Haji Marapi lagu dipapanjang bapasan pulo ka Sari. Ulanglah baliak Sari, abang Marapi sabanta ko nah. Tumbuah gigi abang dah baliak ah. Lagi Sari. Oi, abang Marapi dangakan kini, minyak karancik indak babao. Bialah gigi oi nak nyo aki, oi nan salero lai mudo juo. Alah bagoyang Haji Marapi, oi abang Malin bang tapajuang juo. Batamu kito sakali kini, batali panjang antaro kito. Lai tarang dek cahayo bintang, dek ulah dapak lai lampulo. Barek jo ringan dek pikua surang sigalang saiyo. Sapanjang mandeh alah tiado. Oke, terima kasih. Ya, dari Haji Marapi, lagu dari Kor di Papanjang. Nah, di tangah weh, Ji. Katonyo ka di tangah tu, salah lah, dek lah main buah abang, beko taragak abang Marapi. Dia buliah abang minta TikToknyo tu, ya. Naiaklah Sari baliak. Jalehkan ka abang Marapi, kok buliah beda tu. Dek abang Marapi danga balampuang, ai TikTok onde takah babinta pulo. Batanyo denai ka abang Marapi malampuang, abang babini apo barando? Jalehkan abang Marapi, ya. Nah, tu jawek abang Marapi dulu nanti. Sudah, jadi. Kalau jawek abang Marapi. Ah, kalau katonyo baa nyo status abang Marapi ko, tanyokan sajo ka Mamak Caniago kan, sabab kan tim suksesnyo Mamak Caniago kan. Ah, kalau bantuak iko, gagahnyo abang Marapi malatuih juo ka banda ko tu.